Kami dari SMPN 2 Danau Kembar mengucapkan terima kasih kepada Dinas Pendidikan Kabupaten Solok yang dipimpin oleh Ibu Kabid SMP beserta rombongan, dan juga kepada Bapak Camat Danau Kembar dan Bapak Kapolsek Danau Kembar yang telah hadir di sekolah kami pada hari Selasa tanggal 9 Mei 2023 dalam rangka mensurvei musibah alam yang terjadi di sekolah kami pada hari Senin 8 Mei 2023, yang mana pada hari Senin tanggal 8 Mei 2023 sekolah kami diterjang angin kencang sehingga ada beberapa ruang yang atapnya hilang di porak-porandakan angin. Seperti yang Ibu Bapak saksikan, rombongan dinas sudah sampai di sekolah kami. Rombongan sedang mensurvei lokasi dan kerusakan di sekolah kami.
Kami dari Dinas Pendidikan Pemuda dan Olahraga Kabupaten Solo turut berduka atas musibah yang ditimpa oleh SMP 2 Danau Kembar ini. Kami datang ke sini bersama-sama seluruh staf dan kasih bidang SMP untuk melihat kerusakan yang ada di SMP 2 Danau Kembar ini. Untuk itu akan kami tindak lanjuti secepatnya, mohon bantuan untuk dana bencana. Mudah-mudahan dalam sebulan ini bisa kita perbaiki atap-atap yang sudah terkena musibah tersebut. Insya Allah akan turun bersama tim teknis dari PU untuk menilai kerusakan yang ada di SMP 2 Danau Kembar ini untuk kita perbaiki. Setelah mensurvei, rombongan melakukan musyawarah bersama pihak sekolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Zulfikar, kasih kurikulum bidang pembinaan SMP Dinas Pendidikan Kabupaten Solo. Tadi kami hadir bersama rombongan dari Dinas Pendidikan yang dihadiri juga oleh Bu Kepala Bidang, kasih Sapras, Bapak Yasin dan kasih GTK, Bapak Asben, serta juga didampingi oleh Bapak Camat Danau Kembar dan Bapak Babinsa Danau Kembar yang hadir bersama kita. Kami datang ke sini dalam rangka melihat bencana alam angin puting beliung yang mengakibatkan beberapa atap ruang belajar SMP 2 Danau Kembar berakibat terbongkarnya atap oleh angin puting beliung ini. Jadi sementara kita lihat perkiraan kerugian oleh bencana alam ini adalah sekitar 150 juta. Tapi kita nanti akan minta bantuan dari Dinas Teknis PUPR untuk melakukan penghitungan ulang secara teknis berapa angka pastinya kerugian yang ditimbulkan oleh angin puting beliung ini. Dan harapan kita karena ini adalah ruang belajar, tentu kepada pemerintah daerah Kabupaten Solo sesegera mungkin ini bisa dilakukan perbaikan karena kita kekurangan ruang belajar untuk SMP 2 Danau Kembar ini. Jadi kalau ruang ini tidak segera diperbaiki, tentu anak-anak kita akan belajar di tempat lain dan itu harapan kita ke depan. Saya kira itu. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Camat Danau Kembar. Bapak Camat Danau Kembar, Bapak Mawardi di SPDNN, memberikan semangat dan supportnya terhadap SNPN 2 Danau Kembar.
Terima kasih kepada rombongan Dinas Pendidikan Kabupaten Solo yang telah merespon dengan cepat atas laporan kami yang kurang dari 24 jam. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.